Дороолорун, мин аатым Крис. Мин историям тапталтан саҕаланар. Онтон мин бастакы тапталым начальнай оскуолаҕа көстүбүтэ. Мин таптаабыт кыым аата Лиз. Ити кыыһы мин дэлби күүскэ таптааммын испэр лыахтар көтөр буолбуттара. Мин киниэхэ чугаһыырбыттан олус күүскэ кыбыстар этим. Оннооҕор кыбыстабын кини даҕаны диэки көрбөт этим. Арай кини мин диэки чугаһаан иһэр буоллаҕына, оччоҕуна мин тугу эрэ атыны көрбүтэ буолабын эбэтэр болҕомтобун атыҥҥа туохха эрэ уурабын. Атын оҕолору кытта кэпсэппитэ буолабын, гынан баран кинилэр миигин кытта кэпсэппэттэр. Сымыйанан тиити көрөбүн, эбэтэр халлааны. Оннук гынан мин киниэхэ хаһан даҕаны чугаһаабатаҕым. Дьэ, онтон биирдэ төрдүс кылааска үөрэх дьыла саҕаламмытыгар, учууталбыт биһигитини парталарга иккилии гына түҥэппитэ. Мин атын оҕолору кытары бэйэбит уочараппытын кэтэһэ турбуппут. Мин баччааҥҥа диэри өйдүүбүн хайдах мин испэр таҥараттан көрдөспүппүн. Оо, айыы таҥара, баһаалыста, Лиз, миигинниин биир паардаах олордун! Учууталбыт бастакы эрээттэрэ олордубутун кэннэ мин бэйэм ааппын истибитим. Уонна учуутал ыйбыт партатын диэки баран истэхпинэ мин син биир испэр таҥараттан көрдөһөбүн. Баһаалыста, баһаалыста! Партабар кэлэн олорбуппун кэннэ учуутал лоп-баччы саҥарбыт тылын мин истэ түспүтүм. Онтон Крис аттытыгар олоруоҕа Лиз. Мин соһуйаммын айахпын аппытым уонна төрүт хамсаабакка олорбутум. Арай мин эрэ испэр мин толору дьоллоохпун үөрүү-көтүү бырааһынньык бөҕөтө. Лиз кэлэн мин аттыбар олорбута. Дьэ, ол кэнниттэн уҥа диэки төрүт көрбөт буолан хаалбытым. Онтон кэпсээбитим этэ батта хайдах киниттэн кыбыстарбын. Учууталбыт кэлэн биһиэхэ сорудахтары биэрбитэ. Гынан баран, ханнык сорудахтары биэрбитин мин төрүт өйдөөбөппүн. Өйүм, санаам барыта Лиз эрэ туһунан этэ. Чэ, ол да буоллар сорудахтары толорон киирэн саҕалаабытым. Мин суруйахха олордохпуна илим быдаан байтык уҥа диэки баран испитэ. Дьэ ол кэнниттэн эмискэ Мин тоҥолохпунан лис тоҥолоҕун таарыйбытым. Ол кэмгэ мин истиҥ баҕа санааларым барыта туолан эрэллэр диэн санаабытым. Лис бэйэтин тоҥолоҕун миигиттэн тэйиппэтэҕэ. Оннук курдук биһи тоҥолохторбутунан бэйэ-бэйэбитин таарыйса олорбуппут. Эһиги өйдөөтүгүт да, төрдүс кылаас үөрэнээччитэ таптыыр кыыһын бастакытын таарыйар диэн. Үөрүүттэн тугу гынарбын билбэтэҕим даҕаны, кылааска мин саамай дьоллоох киһи этим. Ол гынан баран, син биир кыбыстаммын лиис диэки көрбөтөҕүм. Ол иһин мин мээнэ кумааҕыны көрөн баран олорбутум. Төһө өр бэримэ биһи тоҥолохторбутунан никонньоһо олорбуппутун өйдөөбөппүн гынан баран, мин үөрүүм албын буолбатах этэ, дьиннээх таптал этэ. Мин оннооҕор тоҥолохпунан батталаабыта буолбутум уонна туора-маары хамсаппытым. Кини син биир тоҥолоҕум миигиттэн тэйиппэтэҕэ. Баҕар итинник гынарбын астынара буолуо дии, эбэтэр миигин төрүт даҕаны таптыыра буолуо. Мин бэйэбин эр киһи курдук санаммытым. Чэ, уопсайынан биһиги тоҥолохторбутун таарыйсах олоробут. Ол кэнтэн мин эмискэ биири өйдөөн истибитим. Арай ханна эрэ лиис күлэрэ иһиллэр. Өйдөөн көрбүппэр кыыһым төрүт даҕаны атын сиргэ турар эбит. Оччоҕуна ким мин тоҥолохпун таарыйарый? Мин быттаан байтык уҥа тоҥолоҕум диэки көрбүтүм, онтукам баара парта эбит. Онтукабыт баара лиис партата мин партабыттааҕар биир эбэтэр икки дюйманан улахан эбит. Иччэ уһун бэримэни быһа мин лиис партатын таарыйан олорбуппун. Лиис партатын! Өйдөөтүгүт да парта! Хата кылааска олорор дьоннортон ким даҕаны ону өйдөөн көрбөтөҕө. Оччонор кыһылаах мин партаны кытта алсах олорбуппун. Парта бырасыгын. Мин ынырык хомойбутум. Лис буолбатаҕыттан иһин уонна хайдах мин өйүм санаам миигин албыннаабыттан иһин. Сотору бэримэ буолан баран дьоннорум атын куоракка көспүттэрэ. Ол кэнниттэн Лиза өссө даҕаны көрсө иликпин. Арай Лиз эн бу видеоны көрө олорор буоллахына, оччоҕуна мин эйиэхэ биири этиэм этэ. Мин тоҥолоҕум. Эн тоҥолоххун кытары аалысыан баҕарар. Сценарий уонна главнай ролга Крис Дин. Анимацияны оҥордо Домикс.